Bismillahirrahmanirrahim. Bobetê me dê ser qutabiyê qonaxa yekê zankoyê û mifabînîn el torên komalatî. Teb'an qonaxa yekê zankoyê êkê li girîngtirîn qonaxên jiyana qutabî ye. Çunkî di vê qonaxê de qutabî dest bi avakirina kesayetiya xwe diketin. Û ya girîng têre de ku qutabî bizanê teve ye, di vê qonaxê de an ku van 4 salê zankoyê de ew kesayetiya ew bi xwe ava diket, dê dirêjayiya jiyana wî digel wî de bît û dê tesîreke rastexwe ser jiyana wî hebîtin. Berhindê geleka giring e qutabî me halê biket, di van 4 salan de baştirîn kesayetî û serkeftîtirîn kesayetî bi xwe ava biketin. Û torên komalatî wek ya diyar e di cîhana modern de ku torên komalatî karîgeriyeke rastexwe ser jiyana me rojane heye û karîgeriyeke rastexwe ser hemû kar û kiryarên me heye. Û torên komalatî wekû her ştekê dî mirov şêt ê di başiyê de bi kar bînît û di xêrê de bi kar bînît hem faydeyê xwe biket û hem faydeyê dewrûberê xwe biket. Û bil muqabil mirov şêt xirabiyê de û xeletî de bi kar bînît hem zerarê xwe biket û hem zerarê dewrûberê xwe biketin. Û ew faydeyê ku qutabiyê qonaxa yekê li torên komalatî werbigrît wek ya diyar noke ew zankoyê ku dewama zankoyê dest pê kirî sîstemê AYT tê te peyrew kirin. Û sîstemê AYT de qutabî pêtivî bi karînana torên komalatî her wetif ew bernamecê tewasilê wekî Zoomê no Google Meet û Moodle pêtivî vane dibî bo hindê ku berdewamiyê bide te proseya xwendinê. Û yekê mifayedî ku qutabî li torê komalatî werbigrît ewîş ev e ku Qutabî şêt van torên komalatî wek jêderek bi xwe bi kar bînît bo xwe perwerdekirin û xwe pêşêxistin û xwe rewşenbîrkirinê. Çunkî noke ew kesê ku kar dikin di borê sosyal medyayê de û ew kesê xemxor ku mihawlê dikin dubare keltûrê îslamî û keltûrê kurdarî bi zivirî nefnav me de dizûr in. Bo nimûne yekê wekî Dana Newzer ku êre bila reklamek bît bûyî. Rastî şiya mideyekî gelekî kêm da jiyana dehan kesan bigorê û karîgeriya ku rastewxwe li ser jiyana wan biket. Û yekê li tiştê dî yanî ku qutabî bizanêt û karînerê torên komalatî bizanêt ku teamula torên komalatî digel beşdarbûyê dixwe wekî teamula markêtekî ye digel bi kirê dixwe. Ça ya destê mirovî de ka dê mirov kî ji ber hemê markêtê yan kî kalayê wê dê zûrtir karînit û dê sax keteve otomatîkî ev markête dê zûrtirîn babeta ilmî berhemê bi mirovî erz kerd û dê pêşan de. Bil miqabil torên komalatî ji nefsî tişt e. Ka tu zûrtirîn wextê xwe li torên komalatî ser çi babet borînî û bîneriya çi babet key, otomatîkî ev torên komalatî dê bi te zûrtirîn vîdyo û nêtirîn vîdyo li vî babetî dê bi te erz ket û dê xî te destpêka sefha te êcî her toreka komalatî bî. Kewte qutabî şêd lêre de van torên komalatî bi xwe di xizmeta xwe de bi kar bînît ku zûrtirîn zanyariya li ser wî beşî bidenê ew ê navê wî lê hatiye wergirtin. Bo nimûne eger nûke tu sehkê hindek vîdyoyê fêrkariyê hendesî sibe hesaba xwe veke ve dê bînî zûrtirîn vîdyo, nîtirîn vîdyo di barê hendesê de li destpêka sefha te yê hatiye rêzkirin. Kewte qutabî şêt zûrtirîn fayde li vê mîkanîzmê werbigrît û zûrtirîn melûmat li ser beşê xwe li torên komalatî werbigrît û pêxî te di xizmeta xwe de. Û yekê li babetê diyê di giring hem bo qutabiyê zankoyê û hem bo beşdarbûyê di torên komalatî ewî ev e ku mirovî armanc hebît û plan hebît berî daxilî van torên komalatî bî. Çunkî eger mirovî armanc nebît yanî dê çi te nav van torên komalatî de û dê wextekê zor borînît û çi îstîfadeyê lê nake. Û ya duyê tu plan hebît. Eger bê tu mirovî plan nebît ka dê kengî dest pê ket û dê kengî bi dumahî înît, dê bînî yanî çend saetê dixwe li torên komalatî borandin û çi îstîfade lê neke. Kewate geleka giring e mirovî armanc hebît, îca ev armanca çi bît ya giring niye. Tu sehkiya vîdeoyekê, tu researchê di barekê bo nimûne beşê te ve girêdayî bikey yan her karekî dî tu bikey ya giring ew e te armanc hebî da bizanî wextê tu çiye nav torê komalatî de ka tu dê çi key. Û ya duyê te plan hebît. Yanî da bizanî ka dê kengî dest pê key, ka dê kengî bi dumayî înî da zûrtirîn faydey li wextê xwe bikey. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.